Sadi tabuk norok obo hai khe nugo bazar no hati no norjagwi tongkha hwnkhe tabuk norok bo jaga o thangwi baniya khlainai. Chini tabuk kunu jaga se jaga kwrwi, chwng tabuk iko ha o thogwi tong phaikha, chini manwi joto phalma rok jotono lutpat khai khibaikha. Manwi rosadi rosadi hwnwi nai kwbangma ma hawa khani gari bo phaio. Tei bono police bo phaio, municipality ni office bo, office ni borok bo phaio. Hwnkhe chwng bahai khe chanai? Chwng eto bosor o jaga o chwng 20 bosor kai tongo, tabuk 15-16 bosor kai tongo dukan rimani. Chwngno tangna hai khai. O dukano naisikhe kebo loan nanai tongo, kebo nok bara rwnai, nok bara tongwi tongo, kebo ba bwsa pori tongo, chwng tabuk tamo khe chanai? Chwng kwrwi borok bo jaga thangwi chanai, tabuk chwngno jaga bo riya borok, jaga bo phunugwi riya, chwng bahai khe chanai? Swkangni simi le no, kwrwi kha. Swkang rok le nongno obo hai khe oroni kutuli hin sapaijak rok le tong. Omo hai rok phano sapaiya kho. Borok mai bai simi alus khai thango, hinkhe tini hinkhe direct phainai uthok di uthok di hinwi nai chwng jotono manwi rok. Kebo phano manwi ma phaliya. Jotono ba manwi ma rosa baikha. Iko ta khe hawa khagwi tongo. Office ni borok phaiwi hinkhe chwngno bebosta khai di. Municipality ni borok chwngno charwdi. Sorkar chwngno charwdi. Abono tabuk thogwi de phalbai, chini bwsa bwtwi pusina bagwi, chini bwsa bwtwi ma porina bagwi, chwng chana bagwi no chwngbo haikhe phalwi ma tongjana bwle kwrwi borok ba. Chwng tabuk bahai khe chanai? O loan rok bahai khe chwng sunai? Chini bwsa bahai khe ma porinai? Oroni bazar committee rok le kwrwi da? Bazar committee club songni tamo khainai. Borok kunu saimaya. Bui officer jahai khaio hwnkhe hinwi sao. Hwnkhe club le bo club tongmano oro. Tamo bahai khe chanai? Chwng tabuk dukan sima riya hwnkhe. Tabuk norok bazar committee bai malai kok sana rok wari wansuk laikha. Bazar committee, iko bazar committee bo kunu khaimaya. Borok omo hai khe se khlai rwphaikha hwnkhe harok wakhak bai manwi rok lutpat khaiwi. Iko norok bo nugwi tongna tabuk naidi. Borok hawa khagwi tongmani. Hwnkhe chini aswk mwkhwtwng kwbangma twi phaibai mani tabuk tamo khlainai mwkhwtwng rokno. Sokbai thangbai no muya khukjak rok bebakno. O loan ba bahai khe sunai? Bwsa ba bahai khe ma porinai? Nok bara ba chwng bahai khe rwnai? Bahai khe ba chaisinai? Chwng kwrwi borok bahai khe chanai tabuk? O dukan bai se jotono choli tonglai jamai mani. Dukan se ma riya hwnkhe chwng bahai khe tabuk chanai? Chini obostha tamo wngnai? Hai sapaina tongmani ta chwngno, tini ta aswk di hwnwi. Norok nagira o sajak. Borok chwngno notice phano rwna nango. Omo hai dino ta aswk di hinwi. Borok kunu notice bo riya. Kunu bo riya. Kunu bo riya. Hothat khe phainai jaga uthok di uthok di mal uthok bai di hinwi nai rwkha. Tei chini mal aswk tang muya khukjak jotono nosto wngkha bai kha. Nosto wngkha bai nai. Sobai bebak sobai tabuk thangani. Chini manwi aswk kwbangma tak sogwi thangkha chwng bahai khe chaisinai? Ani sak manwi sikiri kha tabo. Manwi se nosto wngkha tabuk aswk hajar hajar manwi tongmani. Chwng bo jaga tabuk phalwi chanai. Phalwi chanai. O dukano naisikhe tabuk loan rok najak. Bwsa porina bagwi nok bara tongmani. O loan rok bahai khe sunai? O bwsano bo bahai khe pori rinai? Bwsa bwtwi rok bahai khe ma pori sinai? Bahai khe ba chasinai? Bahai khe nok bara risinai? Chwngno tabuk sorkar bebosta khai rwthwng, sorkar bo bebosta khai riya hwnkhe chwng bahai khe chanai? Chwngno khoti puron pha manna hai si. Chwngno jaga rwthwng o jaga. Sana muchungo omono twiwi. Tabuk to tam sanai borok to oro uansukno bo warning rijak no. Dui tin bar warning rijak, takai ta aswk. Hwnkhe chwng ba o mwkhwtwng bai bwsa bwtwi poriwi tongma ba, nukhung rok khai tongma ba. Hwnkhe nok bara tongnai bo nok bara rwo. Jara sara nungna rok, kotor chom mwkhwtwng bai mama. Tei ko hai kheno choli tongmani tabuk borok uthugwi rwkha khe chwng borok thangnai. Tamo khlainai abo siddhanto rok ma salainai ta. Ngana tini aswk manwi kwbangma twi phaimani omo khe borok phalnai tini le phalwi maya khe to nosto wngnai. Phalwi maya khe to je bazar ni twi phaimani bebak nosto thangbainai. Kibi ma rwnai. Tini achuknani moton to kunu kwrwi kha oro je lama to borok khatang khatang borok harungwi kwlang kha abo achukna to sombol. Nono o club rok jaga rwnai rok hinwi sa bwlai, borok khe rwnai rok hinwi sa. Borok khe to chwngno samani je bridge tola o achuk di, khe bridge tola bo da wal. Khar bero, sabo thangwi painai. Abo hai da. Je jemon route o phaljago, dino jomni 1200 jaga phaljakma jaga bridge tola bai sabo thanai. Tamoni bagwi le borok obo hai khe nono norwi tong ma kwlai kha? Abo hwnkha hwnkhe tamni bagwi je to swngkha, borok to chwngno kunu decision to khaiya. Je ta norok ta asukdi, bazar o thangdi, sao ta. Kunu reason to khaiya. O khorok bwswk kana o jaga bebak emni khe phalnai? Oro chwng total 60-70 jona kao. 60-70 jona. Tini jotono mwkhwtwng twi ma kharbaikha ta. Mwkhwtwng phalnai, mangso. Borok khe mwkhwtwng no twlang thang borok khe. Mwkhwtwng rok le to twlang borok. Mwkhwtwng le kemni le twlang liya. Tangwi borok phai chwngno saklai rwkha je nwng mwkhwtwng norok uthuk sidi. Hwnkhe chwng borok sama tiki tobo kok khnakha. Mane hamya je chwng bo khailiya. To tini borok aboni age bo sanja jora borok mai bai khaisa baikha. 5ta ni bisingo norok dukan sapai khaidi hinwi sajak. Hwnkhe chwng kok khnaliya, hwnkhe chwng asugwi tongkha. Chini o mwkhwtwng kwbang tujani bagwi chwng asuk tongkha. Acha, hwnkhe o mwkhwtwng kwbangma nok tamo borok phalnai amo se? Borok phalnai tabuk iko hai khe no nogo twlangwi baksa ba ma khibinai. Tei je phalwi mana bai iko tabuk aswk se jaga kwrwi kha hwnkhe upai to ma nainai. Tabuk upai abo sorkar rokno no chwng ma sapinai. Chwngno bo chubachu khaidi je chwng je o aswknani chwngno bo khai rwnani bagwi.